sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Cristina manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no malag-anan met ti riknak babaan iti innak panangistorya iti madama a pagdaldalanak. Idi balasangak inarapaap kumet ti maaddaan iti naragsak ken kompleto a pamilya. Banag a napasamak met. Isu na laeng taadda dagiti banag wenno pasamak aditay kabaelan a kontrolen. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi na idistino ijay Manila ti asawak. Kastoy man dagiti pasamak. Sa dino tayong dambrent kan Andrew. Adda iti kwartuda Apay kadila kay. Day taman langatan agay ay ayam iti computer ti aramiden da. In ka man ayaban nida, tatulungan da amang linis iti tangkit ti danom iti baba. Lakay, apay no ipabigat munton ti manglinis iti tangke. Ay, di mo ni pabigat, ti mabalin mo nga aramiden ita. Oo na, ngam nakapudpudot met. Sigurado, nasakit ti darang ti init. Mabilag damot piman no ipalinis mo ti tangke itang oras. Apay, asikat ti rumaneklamo, kat saan mo't asikat ti mabilag. In kakataya ba nidan, tapno damalpas da. Sana na ita puro computer ti aramiden da. Nagado ama trabaho. Ngam... Di mo man ngamin spoil din nagiti anak mo. Nalipatam samot ten, abubulog da. Kasano da nga yung masuruan, no bibibiyem mo ti da. Jack mo't ida... Awanan ti ado pa yasao. In kakatayaban idan, tapno malpas ti trabaho. Saan ako namang ibati iti allowance yo ha? Tadamot kan ka ti ATM ko, Cristina. Gabriel. Awan mo ten paggastusam. Ta kompleto kayo mo ten kadagiti mausar dito balay. Naggrocery, kan nagpalingkiak mo ten. Umaladetan nga bastoyo iti makadomingo. Ngam... Kaano manen ay ti panagawid mo? Alday ta kamanan ako na Cristina. Tsak pala nakapampanaw ngam ti panagawid ko manan ti damdamagam. Kuwang amin, Gabriel. Agawid akto inton day off ko. Amumat nga adayo ti nakaidistinwak. Nagrigat ti agkaraawid. Makabannog mo ti biyahe a biyahe ka. Uwan mo't kit di Ola, mapanakon, tapno jak marabyan. Awagan kanto, apama na makadano na kiji Manila. Sige lakay. Katagan-anad ka iti panagmanehom, Hello, Ruby. Nakaawag ka, met? Manang, damagag laang kuman o sa dino ti ayan mo ita. Ay, kat addaak laang dito'y balay, Agin inanaak. Takalkalpas ko asinibugan dagiti masetas ko. Ni Manong Gabriel ngay, naipagana kadikan ka no sa dino ti ayan na ita? Nagpamanilan ay tay bigat. Nasapa ang nagbiyahe. Sigurado ka kadiya nagpamanila ti asawa, Manang? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ruby? Kasla nakitak namin itay ni Manong Gabriel. Ang mga nukaing-ingas na laeng mo tinakita mading ko. Nagpamanila nga minen itay ti asawa. Jack lakit di mabalin nga agbidot, Manang. Ha? Naka-t-shirt iti stripe a blue, kan nakakalugong iti red. Ha? Day tamot nga agpay ti suot na apim manaw itay. Apay, sa dino ti nakakitaam kan ko, Nakitak dito'y cathedral, Manang. Ngam, ti pagsidaawak, adda saklot na nga ubing. Anya? Ubing kunam, Ruby? Manang. 5
Umabas da iti mismo asang wanak. Surutag kumayda nga gaslag nerbyusak. Nang runa idi nakita nga da kadwa na a babae. Kan ada saklot na nga ubing. Diyak amo ti aramidag. Iso nga inawagan ka adagos. Ay, bayam, takasaritak tuman ni manong mo na maipapan iti dayta abanag. Damagag tuman, nupudnoan na pandita bagyo. Sige manang. Ang di mo tulat ako man ibagbaga asyak tinangidanon kan ka ha. Wen, di ka di madanagan. Tasyak ti makaam mo, Ruby. No nakita nak, di inasitgan na kumatap no nagsarita kami. Ti saludsod, no talaga asika, tinakita na. Isungarod ti kunak, no talaga asyak tinakita na, di imasidag kuma. Kasano kumangay, makasigurado asyak tinakita na, kat dinakmat na katungtong. Gabriel, Di ka man ngamin basta mamatpati kadag ti chismis. agdamdamag laang mutket di, ah? Iso adinamag kumutken ka. Di man kat di may papaniti kunak na ipatakder ko abala ijetarlak ti pagsaritaan ta. No kasta, talaga nga ituloy mo ti agpatakder iti balay ijay. Wana, tapno as-asidaga pagawidak no aggapu aki di Manila. At dan ginatang ko abalay ken lote ijay. Iso na lang tabasit ti balay. Isa patakderak iti dakdakkel. Tay ko 3 stories. Ni, nagdakalan ngay. Wana, may mayat mo't lang ti dakkel abalay. Diyak kayat ti basit. Parami nagtumot lang iti swimming pool na. Ay kasi ka ang arod no iso ti kunam lakay. Wana, ngam amumat nga da trabaho. Isa sikapay lang ti pangital ka kiti amin. Sika ti agpurchase karag iti masapsapol. Ken bantayan mo ta nagiti trabahador. Ay kauwen ah. Awan parikot iti dayta lakay. Si Magpet kamot gaya maan anak ko. Wenanang. Kahit, kumusta nga iti patpatakderyo abala iyaw ijay tarlak? Malmalpasan ananang. Jay lang ngamin swimming pool ti mangibayag. No kasta, ada pa'y swimming pool na. Wenang. Isumot ngamin ti kayat ni Gabriel. Ay, mayat nga rodano ada swimming pool na. Mayat a pagbakasyonan. Wen ananang. Talaga amayat ijay. Adayuan na lawlawang ngam dito eh. Pres-pres ko pa'y ti angin. Takataltalunan ti aglawlaw na nanang. Kunakmat ngamin nga umay kayo mo't pumasyar. Tapno makita yun nang. Mama minsan taon ti pa nagpasyar may inton malpas ti balayaw. Ay, kada kayo nga rod, ah. Kunamot kit din ni Gabriel, ipa-blessing nanto ti balay, apaman amalpas. Ay katun ah, isunto nga rudan ti pa nagpasyar may kang tatang mo anak ko. Uwan ko naklangaro din. Agawid at nga agawid dita. Basta di kan ag-text kan umawag pa. Urayin nyo lahat nanti sa sangput ko. O sige, bye. Gabriel, asino dyan kinasaritam? Ni Sarge, pag-reportan da kami kanumanan iti opisina. Iso nga agpamanila ak manan inton pigat. Kasangsangpot mo lang, pumanaw ka manan. Ay katanya nga ron nga, kat isumat ti trabaho. Ura jak pa'y kumakayat ti pumanaw, awan mabalin ko ah. Ta isumat nga ron ti sinapata ak a serbisyo. Isa ka naman kat nila iti itugot ko abadok. Plancha umat ti uniform ko. Ihangar mo ton. Sa amon to ipanijilugan tapno sana makunas-kunas. Wan, ang mangal daw ka pa'y asakbay nga agbiyahe ka. Iti kasta saan ka amabisinan iti dalan. Nakaluto ka na ya? Kauwan? Ala. In ka nga ron agitasaran, iti pangaldawan tayo, ta mga anak pa. Lukasta, agsubli ka ni Jay Manila, Gabriel. Wana nang. Abangan no mabayag manan sa akto agawid. Marishuffle kami ngamin itaabulan, isa sigurado ang maidestino akmanan iti sabali a lugar. Ay katagan anad kalata barok. Ni Apo Diyos ti adda amang tarabay ken ka. Iti sa dino man apapanan ken pakay distinuam. Agyaman ak nanang. Ato iti kwartayo. Ay na, agyaman ak barok. Awanan yaman nananang. Dahito man, ti para ka ni tatang. Da kayon ton di makaamo amang tutken ko na.
Ay, sige, Baraok. Katulitak man ang tiyagyaman. Awan ang yaman na kunakmanan. Basta dalakit di mangtedak. Ket dawatek, nakailat ta ko man ti mangtulong ka ni Christina amang kita karag iti ubing. Ay, uwan. Awan pagdanagam, Baraok. Da kami ti makaamaw. O, sige nga ron, tamapana ko nanang. At intugpay ngamin ti oras ti panagbiyahe. Sige, Gabriel. Diyos ti kumuyog iti panagbiyahem, Barok. Wen lakay, nalpas aminan. Nakargaan mo ten iti danom ti swimming pool. Nasayaat mat nga ron no kasta. Mangtangdan ka nga rodan iti aglinis, tapno maikat amin arugit iti aglawlaw ti balay. Ibagam mo ten karag iti ubing, tatumulong da. Tapno damot serpit itad ko nga allowance da. Wen. Agawid na kinton o may alawas. Isuntumad tan, ti panagpa-house blessing tayo. Isa mangkita kan iti matangdanan nga gluto. Iyawis mo maten karag iti kakabagyam. Kastamot kadananang kantatang. Awan ka diti umay ka dagiti katrabahuam? Awan. Adayo ngamin ti paggapuan da. Iso nga oray saan kun nga yawis kadakwada. Datayon tulatan ta house blessing lang mat. Okay, sika nga ro ti makaam mo, Gabriel. Ay na, nagmayat matgayam dito'y manang. Nagpintas ti aglawlaw. Presko ti angin. Makapalagaan iti Rikna. Wen iso nga ro damas kay kayat ko dito ngam ijay laon yun. Napintas ngamin at talaga ti lokasyon na. Wan nga rod manang. Mayat dito'y tamaka-relax ti panunot. Naku namon, Ruby. Uray kas-kasano, makarelax mo't da tao. Uray iti apagbiit laeng aka nito. Apay, adda ka di manen inaramid ni Manong Gabriel? Ay, awan mo't kit di. Ngam, kasla marigrigatan ak ngaminin iti kastoy a sitwasyon mi. Ha? Kaya't ko kasarita ni Gabriel, ang panagriknak, likliklikan nak. Manang Christina? Ado ti kayat ko nga ibaga, kendamagan, ang nadlaw ko. Yaw-awan na adagos ti saritaan. Nang runa no marigna na ti panang kumprontar kun kenkwana. Ay kat paliiwam anay imbag ti asawam amanang. Sanan, Ruby. Ad-adalaang ama sakitanak no kasta ti aramidak. Uray din aklunan. Amuklatan. Adda babay na. Nasakit man ngam. Baybay aklatan. Anya ngay nga rod. No iso ti pagragsakan na. Pagyamaan aklatan. Tauray kaskasano. Saan da kami mat abinaybayan? Imbag pa'y ni Manang Christina, ta nakapatakder day ti kasya kadak kalabalay, anya insan, Ruby? Wan nga rod insan, mapapasana all ka talaga. Manong tama tinagastos day jay. Nagdakkel. Adapay ngamin swimming pool na. Milyon ka naman tinagastos day, Jay. Ang, uray no kas jay kadakkel ti balay mo, no saan ka mat anaragsak. Awan mat lang, Serbina. Ha? Apay mo dan ako nanti kastainsan. Ay na, apay, di mo amo nga da sa bali a pamilya ni Manong Gabriel? Anya? Kasano na pasamak ti kastainsan? Ay, sus. Naudi ka manan iti damag, Insan Miriam. Diya ka mo kastainsan. Ti amo ka kat mayat ti pamilya ni Manang Christina. Kahit ko asawan, mayat da ka ni Manong Gabriel. Ay kat mayat ano iti imatang tayo. Ngamno ni Manang Christina, kalbaryo piman ti biyag na iti puder ti babaero nga asawa na. Iso na lang, tanong maminsan, iliblibak na. Ibaga na lata ang mayat da nga agasawa nga uray saan mat. Kasta aya? Ay, una yan. Kaasimot nga rod, ani Manang Christina no kasta. Talaga Ngambasol na matlaang. Ngamin, saan mat nga tagtagari?
Agul uli maglatan nga uray amuna alukluk kun ni Manong Gabriel. Ay, grabe. Hoy, kasla siyak ti masaksaktan iti kastaan na amwak. Ay, grabe talaga insan. Anya ngay nga ron, kat ni Manong Gabriel matpiman tilintag iti pamilyada, iso akabutang ni Manang Cristina. Talaga ananad, kanalaing nga agilimang ti asawak. Sinigurado na lakit di analinis ti cellphone na. Sakbay nga inbati na dito'y salas. Awan ti sabali nga adda iti inbox kan messenger na. No saan adag iti ang katrabahuan na. Ang inamuklatan, indilit na ti amin. Kat sigurado, binilin na mo't ti babae na. Asaan nga umawawag kan ag-text no addan dito'y balay. Baybay aklatan. Nasakit man nga. Ikariga taklatan nga klunan. Talaga siguro ada ito yung timako na agasat ko. Kumusta ngay ma? Tinapanan nyo pa house blessing na kasinsin mo a Cristina, anak ka. Okay lang, matatang. Ada na amwak. Anyan na itaan na amwam? At kayam sa bali ang pamilya ni Manong Gabriel? Malaksit ka naman ng Cristina? Ay na, nabayagan na ita chismes. Iso na lang na saan nga aklunan ni Cristina nga da babae ni Gabriel. Hay, una yan. Pampanunutok lang kasla una yan nasakit na. Kasanalangan ngay kan ni Manang Cristina, tatang. Narigat mo't nga raw ti makibibiyang tadi tayo mo't ammo na niya tipod daw. Basta ti chismis ini kat anda kanumot lang ginatang ni Gabriel abalay in Manila. Isaw ti pagnanaudan ti babae na. Agasaman? Nagadu abalayda? Apay, mano aya ti sweldo ni Manong Gabriel? Apay, analakalaang nga makagatgatang kan makapatpatakder iti balay? Dakkel mo't ate sweldo na. Sa bali pa nang iti kickback na. Langro na kat Manila tinakaidistinwan na. Milyon-milyon mo't ate mauawat na akwarta iti binulan. Kasta gayam! Isumot gayam ang nakapatakder iti kasya kadakkel a balay. Wayne, Hay, sayang lang agpaiso. Ngamin, kasya mo't gayam ti sitwasyon na nga kasawa. wala. Da magkuide asug-sugsugan da ni Cristina tapno isinan an ni Gabriel. Ang di na kano mabali na sinaan ta ipagpagapo na kadagiti ubing. Kan may sa, awan kano trabaho na. Awan kano pangalaan na iti allowance na no sinaan na ni Gabriel. Iso nga anusan nalatan ti kasya sitwasyon na nga kasawa? Lalabit na kasta anak ko. Ay, kasimot ni Manang Cristina. Pudno asaan ang marigrigat. Ngamin, kumpleto iti abasto ken kwarta. Ngam, kalbaryo mo't gayam ti biyag na iti din na ti asawa na, tata. Nasaya at mo't tasimbangput kan, Gabriel. Ada kayat ko kumapagsaritaan ta. Anya na ita, Cristina? Gabriel. Apay, naibus ka din ti karga ti ATM ko? O ato, no maburbur yung kanditi balay, rumor ka. Inkag shopping. Wano mapan ka iti kayat mo apapanan. Umanay mo't siguro na ita agatad nga ramatam. Gabriel, saan akas... Cristina, nabanugak. Amumot nga adayo tinagapwak. Nabanugak ka nagbiyahe. Kaya't konti agina na. Oh, apeng agsan na ay ka nga iti nakaununag. Apay, adaya imbagak amadi. Nakwa. Awan, Gabriel. Ket, apay nga ro dakas tatilangam. Awan.
Ala, sumre ka nga ro din iti silet. Tapno makainanakan. Diyos ko, ikanak pa'y kuma iti atidto ka panaganos. Ikanak pa'y kuma iti kirat ti pakinakam. Amang sarangat ka na gito'y apanubok ti biyang. Kasladyak nga menen kabailan nga ipturan pa iti amin. Nagsakit. Madudugo na yan ti pusok. Kaslabumtak ti baro kung ko iti kastauna ya sakit na. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Ikatam na gito yung sakit. Kan sukatam ko maiti ayat. Kan panakaawat. Mangaasim, Diyos ko. Imbagman ta nakapanunot kamot nga imay pimasyar dito'y balay, Ruby. Wan man, tapno maikat ti dudukot ko manang. Kayat ko ti lumangabi ti presko nga angin. Taapay met, napipiyakin ka tawan parikot mo. Agbibiyag ka adon niya. Di ko na, manang. Ngam di mo lam mo. Adumat ti pakarikutak ija balay. At least, ijay laang balay yun. Saan nga iti asawam? Siyak ngay, nagadula nga rodan ti pagparikutak dito'y balay. May naynayon pa'y ni manong mo. Ay, anyangay nga ron. Talaga akas ta ti biyag, manang. Anos lat na Barang makaamiris tumatlaang ni Manong Gabriel. Jakun mang namnama akasta, Ruby. Bilibak nga Ruby man iti kinalinis ti aramid na. Awan pulos makitak nga ebidensya. Apay nusurutam laang nga ni Jay Manila. Sanan. Amangan no makaaramid ak pa iti dakas no makitak ida iti babae na. Anano saklatan nati kastoy. Panawan ken sangpetan nalatan no kay kayat na. Anya nga gayam ti ko nadagiti anak yu, manang. Amuda ka di ti kasjay nga aramiden ti amada? Amo da siguro, ha? Nalaing damot nga agpaliiw. Kuna nga ron ni Brent, nga agadal ka no anaimbag. Tano makaturpos, kat makatrabaho. Panawan mi kanun ti amada. Kasta ti kunada? Wen, maasyanak kadag iti anak ko. Nga, mas nakakaasid ang amin no ipanaw ko ida iti puder ti amada. Iso nga, ananusan milatan ati kastoy a sitwasyon ti pamilya mi. Kumusta kayo matan kini Gabriel, Christina? Awan lata nagbaliwan na. Ay kat ano sama, tati anak ko matngamit ti pinilim apakyasawaan. Mama, Saan na bali? Ta saan da kayo matabaybayan? Kang ronaan ti amin, sika ti inkasar na. Isu asika ti original nga asawa. pudno asyak ti asawa na. Ngem, ad-ado mo ti oras nga ipapaina iti kabit na. Agasam man, mama. Tama ka Domingo ti kaadda na ijay. Idinto ta Sabado laeng nga agawid kada kami. Kas nakunakon. Ano sama? Tay sumat nga ron ti kinayat mo. Awanan mabalinam no di ti mga klo di ti kasta sitwasyon yo. Mama, Uray balibaliktadin tayo ti lubong. Asawam lata ni Gabriel. Isu nga anusam nga ron apagserbihan. Ngamin, day tamat ti sinapataan yo'y di nagkasar kayo. Aramidam latan ti obligasyon mo kas asawa. Tapno maliklikan ti panagapayo adwa. Saan mat siguro ang narigat nga aramidan dayta, Christina? One Miss F.
Adda babae ti asawak. Ket tinasakit inkabalay na pay daytoy ijay Manila. Damag ko nga adda maysa nga anak da. Awan ti ebidensyak ngem kas babae madlaw ko kadagiti tigtig na iti asawak at talaga nga adda milagro nga aramidan na. Malaksid iti dayta adupay dagiti maidandanon kanyak. Ti maysa pay apagsakitan tinakam ko konsentidor ti inana. Imbes abagbagaan na ti anak na saan ta konsensyen namat. Isu ajaklat na nagtagtagari takaslaawan met ti kakampik kadakwada. Kanayon na nga ikan datatang kananang ko iti kwarta. Oray dagiti dua kakabsat ko ik-ikan na matlaeng tunggal umayda ijay balay. Awan matkid di maibagak tatalaga asaan da kami met abinaybayan. Kompleto kami iti abasto ken saan nga agkurkurang iti panangted na iti allowance mi. Pilpilitak met alipaten laengan ti amin, ngem jaklat tamet maliklikan a panunutan nang runa no kasjay nga agmay saak. Mapanpanunot ko pay kit di ti agibales bareng kunak no isu ti pagnakman ti asawak. Ngaman yan ta sa anak met ngamin akasjay a klase ti babae. Isu a pamrayaklatan ti agsangsangit agingga a makaturugak. Agingga laengan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti ingkapanang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Christina. Ken ka pagayam, Christina. Pagyamanak met ti ingkapanangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagipti napalabas. Nakunam dito'y surat mo akayat mo ti agibales. Anya a klase ti panangibales ti kayat mo asawen. Aglalaki kamet kasta kadi? Dayta ti saan mo nga araramidan pagayam ko. Saan anain kalintagan ti kasta arason tapno makaamiris ti asawam. Sikan tumetlaang ti agbalin a nakakaasi no aramidam ti kasta. Amangan no laksidan da kan tupay kitdi dagiti anak mo no makilalaki kamat. No itilikudan ti nasayaat nga ipakpakitam iti asawam ket itultuloy na paylaang ti manglukloko ken ka, panunutem latan nga awan ti mapukaw ken ka. Ngem iti asawam di na mapupuutan nga adu ti mapukpukaw ken kuana. Saan laeng akwarta no di ket ti respeto dagiti tao nga adda iti aglawlaw na. Ipamaysam kitdi nga asikaswan dagiti anak mo ta isuda ti pudpudno aragsak ken kinabaknang mo. Alakastan pagayam Christina, ket ulitak manen ti agyaman iti ingkapanagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.